UMphathiswa uGwede Mantashe uthi ezamandla azifikeleli ngokulinganayo ebantwini bonke. Uthi uqoqosho lwaseAfrika luthwaxwa kukubonelelwa ngombane okwethutyana kunye namaxabiso aphezulu. UMantashe uthi ezi zinto zinefuthe elibi kwimveliso yemizi-mveliso nakwisakhono sabahlelelekileyo ekuphuculeni impilo nentlalo yabo. Until we have universal access to energy, we still have energy poverty. We are away from that. Number two, if the price of electricity is making it inaccessible, we still remain in energy poverty. Ephendula kulamkelo lwakutshanje lwegunya abantu lwezamandla lokunyuswa kombane ngu9% nguEskom, uMantashe uthi indlela yeNERSA yokumisela ixabiso lombane isemva. Actually, Eskom wanted 20%, they are given 9.6%, which is a big movement. And we're discussing with NERSA, say the formula for regulation is backward, because you compensate Eskom even for inefficiencies. IBP kunye neShell bathi baza kuvala intsebenziswano yabo iSouth African Petroleum Refineries Operations. UMphathiswa ukwathi kusenokubakho umdla kurhulumente wokuthatha eli candelo.